College ni registration khainani, mane khaijak onek swkang no khaina saka, hwnkhe ang khaya kho ta, hwnkhe tini khe 12 tarik Mongolbar, hwnkhe tini ang khainai Gabordi o, hwnkhe ADC rogo thangliya, Gabordi no duita kam wngkha, hwnkhe duita kamni bagwi ang Gabordi phaikha ta, hwnkhe ADC thangwi taisa ang phainai hwnkhe to. Mane dui kam wng thangmala khe yang ek kam bai duita wngkha. Hwnkhe hadi chwng direct moto bolok thanglai sini. Hwnkha khe Gabordi road do mo yang sini para bai bwswk kilometer aswk 6 rok 5 rok wng mano. Hwnkhe oro kaisa main road hai malai o ta. Hwnkhe o main road hwnkha khe direct boro hwnkhe yang Gabordi ayang ukologo hwnkha khe direct omtwi Khumulwng thang mano. Main road phano aswk chwngliya la, lerpara hai chwng thang ba. Tabuk koita tongkha, 10ta tarma nai tongkha. 9:30 hai, hwnkhe thangwi tongo ang. Oh, aswk din ni pore se ang khe registration khaina thang tongo. Buile khai se, tiyar wngwi se. Tini joma sirwi tongbai khena, ang khe tini khainai. Haiphano chini notice o hwnkha khe, si mane room nong bai si do, room nong ani hwnkha khe 377 bwla. Hwnkhe aboni bagwi ani joma rwjaknai hwnkha khe khwnao ta. Mane amo room nong moti ta, hwnkhe room nong moti hwnkhe to khwnao ta. Ayo swi tam wng tam wng tongo swi. Hwnkhe Gabordi malai naikha, chwng yang Gabordi phano school saka twi phaikha. Ayang ta kaisa main road tongo. Oh! Lama samya bwla se. Ani thangmano. Lama hamya wngma kaisa yang di hinkhe. Ayang murani amtwi kok khaita ha. Lama hamya. Lama kaham khe swlamwi rwphano se lama hamya. Tai tamo. Omo lama kaham chwngya kho hisabo. Yang twi aswk borok bo lainai kwrwi. Agi rogo bazar o phaiphuru khe yang mang ma phaio chwng Gabordi rogo. Beshirbhag chwng bazar khaimani Gabordi o bazar khaio da. Tabuk to aswk Gabordi rogo phaijakliya, samung nangkhe chini se phaijago. Hwnkhe tini bo samung nangwi phaikha ta. Friends, hwnkhe tabuk hwnkhe Gabordi o sokphaikha. Hwnkhe ikomo Gabordi school yang tai tamo tamo camp rok tongo. Student kom kho ta, 10 ta samya kho ba. O, hwnkhe chwng puila first habwinai bo jaga. System पाड़ देंगे। Habwinai kha abo to saimaya kho, hwnkhe ang hwnkhe tabuk puila ayang o je computer dogan, computer dogano habwinai. Haiphano 10 ta time kho bwle. Aboni ta. Omo to school ya le dogan se. Hwnkhe 10 ta time kho khuluk nango ta. Hwnkhe Gabordi o dogan se khuluk, khuluk ya kho oro bo. Selai thang oro bo khuluk ya kho. Kusan khuluk ya kho. Friends, hwnkhe tabuk hwnkhe ang Gabordi ni set o phaijak. Are chwng swkang swkang doti doti phai kaisa kun jaga phano kun dogan khuluk ya kho. Hwnkhe bo ri subnani hinwi o dogan hamani aro alka subrwi tongo hwnkhe subrwi maya kho ta hwnkhe subrwnai tei kisa abo paikha khe ani bari wngnai ta. Hwnkhe naitongdi tam tam wng tam wngya bwskango ang bo saimaya khe da. Naitong ta phano ani ukuluk tongmano. Friends, hwnkhe tabuk hwnkhe ang rokojak o set o nari bo jaga Gabordi set o. Kundi kulugo hinwi rokoi tongkha. Ma, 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 ma. Kundi kulugwi. Hamya. Phone phigo thangwi phi payment tabuk phaiya na. Tabuk phaiya. Borok tongma, borok thwiya kono thwi. Bokhorok sai tongo, bokhorok. Hamya. O jaga o ang registration khainani phaijak. Ani lak thaliya. Phungo Gabdi phai kungtwi kulukha, bank o hapkha, khe yang bank o dana phaimani, dai bank off, tao watwi. Gabdi bazar o. Iko bike si tongkha. O jaga online khai tong. Hwnkhe registration khaibaikha. Hwnkhe khaibai phano se thang manglak, tamni khe watwi nainai di. Watwi wai tongo. Hwnkhe watwi manjak paina mo pura hansi kisa hai. Nainai di watwi. Registration khaibaikha. Khwna college o risinai da. Kisa tiffin khaina gana. 12ta lai tongkha bwla. Gabdi watwi wai tongkhe. Tiffin khaina gana da. Tei tam tam khaijak khaina ko. A few moments. Tamdan se hino hwnkha, o hai rok khaikha, hwnkhe paikha, bithi rok tu hai kwbangma, bithi kwbangma, nainai norok. Hwnkhe norok nukha na bithi nahari bwswk bang, hwnkhe aswk sinai tini vlog khwna o je ang tini registration khaimani khwna ang college o thangwi rinai, hwnkhe khwnani video naising tongdi, hwnkhe tada.